Достарыңызға сәлем достар, сіздермен мен Майнзум. Бүгін біз, мен Тойбастар деген дүкеннен жаңа микрофон сатып алдым. Мен соны көрейік. Аты Горсун. Меніңше Қытайда жасалған. Мадин Чайна Қытайдікі. Енді бұны ашып көрейік. Міне, мынау арты толық артына жиналып тұр. Ой, достар, мынандай микрофон алыппын. Бұлай күшті сияқты. Мынау губкасы мынау. Бет салып қойып, салып қойық. Аузына. Міне достар, міне осында екен. Бет губкасын сақ қойдым. Өз әзер салынады екен. Мынау қалғандар. Міне мынау сұғатын жері. Енді бұны тезірек компьютерге қосып көрейік. Міне достар, осындай микрофон екен өзімен адам. Алыстықта мысалы мен кішкене алыстатайын, бір 10-20 сантиметрдей қалай естілетін көріңіздер. Достар, естіліп тұрған шығар сіздерге. Үйстіп отырып та видео түсіруге болады. Өте жақсы микрофон екен, Қытайда шығарылса да. Тағы да 10 сантиметрдей алыстатайын. Міне, естіліп тұр ма? Міне, өте керемет, өзімен адам. Жақындатайын. Достар, ұнаса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, сіздерді күтемін. Лайк басуды ұмытпаңыздар, сіздермен әрқашан болға осы үміттеніп, сіздермен көрісу үшін видеоны талай түсірге бейтіп, ұмытанам, бірақ кейбір кезде шықпай қалады, ол үшін кешім сұраймын. Жарайды достар, сау болыңыздар.